Nyob zoo na yog nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tij phooj ywg sawv dlawg na, ntawm no lub nram qhov tes kuv rov qab tuaj pum tus me ntxhais no kuv muab nws tha thaij tau ib qho mus rau peb xauj lawm los tuaj na, nws tseem nyob nws nram qhov rooj no na, nws tseem nyob nws nram no es kuv tuaj thaij ib qho rau peb xauj seb nws puas muaj niam muaj txiv tes thiab nws niam nws txiv nyob zoo li cas. Ces no tes kuv yuav noog nws tseeb tseeb seb nws niam nws txiv os, nws kwv nws tij os tej nyob deb los nyob ze nyob li cas ua seb nws tsis yog tus me tub, nws yog tus me ntxhais nyob tam tes nws nyob nyob ntawm qhov chaw no ces ho muaj Hmoob tej ua phem rau nws, seb mej tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij phooj ywg sawv dlawg yog tus twg pum tias yog leej twg tus tub los yog leej twg tus ntxhais los yog leej twg tus me nyuam no ces ntawm no nws tias nws yog ib tug me ntxhais no na, tab nws tsob nkauj tob taub na, kuv ntseeg tsis tau tias nws yog nws tus me ntxhais no, tab nws yog me ntxhais ntawd no. Mej tus twg yog paub hais tias yog tus niam yog tus twg los tus txiv yog tus twg no ces mej qhia rau seb puab coj tes puab ho tuaj coj mus tsis puab nyob tej nyob nram tes tseem zoo tseem phem los yog yus xya tau tes tuaj nyob li qhov nram tej no tes ntshai yuav zoo xwb. Kuv yuav noog nws ib pliag ne, kuv yuav noog nws ib pliag seb ua li yog nws puas muaj mob, nws puas zoo li cas thiab, nws niam nws txiv ho muab nws tso tuaj li no li ntawd ne, es kuv noog nws li, kuv qab xauj thaum pib mus txog thaum xaus peb xauj seb kuv noog nws seb nws hais tau li cas rau kuv noog ne, es nws kuj nyob ib lub chaw ntev zog ntawm no lawm, kuv noog nws ib qho seb yog nws hais li cas rau peb noog ne. Mas koj niam koj txiv muab koj tso tau pes tsawg xyoo lawm? Ntev lawm. Koj puas paub tias pes tsawg xyoo li no? Koj puas paub tias pes tsawg xyoo li? Ua li koj, ib yam li koj lug nyob rau ntawm qhov chaw no koj lug nyob tau ho ntev lawm? Ua cas no? Tau ib kiab ntau los? Tau ib kiab ntau ntawd, ib yam kws koj, thaum ntej ne, thaum ntej koj mus nyob twg? Koj nyob ib qho dlhau ib qho li xwb. Koj twb ua li nuav tau tsawg xyoo lawm? Koj tsis paub. Ib yam kws thaum kws koj chiv thawj lug, hnub ntawd koj hais rau kuv tias koj txiv tuag lawm li no, thaum kws koj chiv thawj lug koj lug ntawm cov kwv tij lug los yog koj lug hov ntawm kws koj niam lug ua lug nyob li no? Ib yam kws thaum kws koj tawm, ib yam kws thaum kws koj nyiaj lug los na, thaum koj nyiaj lug los, lug rau ntawm qhov chaw no koj lug li yam ua? Koj lug nyob qhov twg ntej? Koj tsis nco qab lawm. Koj tsis nco qab lawm, koj twb lug nyob tau ntev ntev ob peb xyoos koj thiaj tsis nco qab ke. Ua li cas koj niam thiab koj txiv lawv tsis noog koj hais tias koj nyob twg li? Lawv tsis noog li. Thaum koj txiv tuag koj puas nco? Thaum koj txiv tuag koj yeej paub tias yog koj txiv tuag lawm li los? Koj txiv poob lawm es tshuav koj niam. Mas hais mas, koj mas hais mas, mas hais rau kuv noog seb yog li cas ua paub tau tias yog li cas, cas koj yog ib tug me ntxhais kuj tsis paub txhawj koj tias nyob tam koj tuaj nyob lawm tej no, nws muaj phem Hmoob tej nws tuaj muab koj nyuam tej na, ib yam koj puas ntshai tias nyob tam koj tuaj nyob lawm tej no, ua li tus mab ncua li tus dab tus xauj koj li koj puas ntshai li? Thaum Coob Laus, mus thauj los mus rau Daj Npov. Nws hais tias tshav kub no qaug cawv, nws hais tias kom, nws hais tias kom nkawd lub qhov koov li, kom ob kub nws no, wb ntxhais hauv, wb ntxhais hauv ib ntsis, nws hais tias Ib txoj nrog tau no, no, nws cia hais cas rau koj mas. Hais tias no, kom txhob tis qab rij no, txhob qhia kwv tij, tau, lawv muab nws tso na. Es muab koj thauj mus qhov koov ua kheem rau koj. Ib yam nws muab koj mos. Ib yam nws ua tsis tau tab nws muab koj mos. Es tus ntawd yog ib tug me nyuam tub hluas los? Hmoob los Paj Tuam, niag Paj Tuam, niag Paj Tuam pem Pha Looj ntawd tus tub, Pha Looj ntawd Hmoob Yaj ne. Tsis paub ne. Muab, tes nws tseem ces koj mus nyob huv, mej tseem mus nyob huv no. Los aiv, los aiv, los aiv, Ua li, puab los hais, nws hais tias yog koj dlaag no los nws hais cas na? Nws hais tias nws mos tsis tau, nws hais li. Nws hais tias nws twb mos tsis tau no, es yog koj tsis yeem. Es nws kuj tej no, tej no, tej no, tej no kuv ces kuv pw nyob hab. Ua li, es koj hab yeem nws ua hab tau. Sib nkawd, nws twb quaj yuav quaj tab, es tsis muaj Hmoob, tsis muaj Hmoob, tsis muaj Hmoob, tsis muaj Hmoob, Hmoob. Ua li, es nws tias nws muab koj thauj mus rau tim koj niam puab no los yog nws tias nws muab koj thauj mus rau tim koj txiv puab no, nws muab koj li cov kwv tij no li. Thauj mus tim Laj Npov. Nws muab koj tim Laj Npov no. No, kuv niam hais kom mus thauj los, thauj no los no Laj Npov na. Ua li yog yam ua, ua li koj mus txug tid koj qhia cov kwv tij. Muaj ib hnub ncaj qhia, lawv hais tsis tau, lawv tso tseg. Ua li yog koj xav, nyob ntawm koj ne koj xav hais tias koj ntshai ntshai puab li no yog muaj leej twg coj koj mus ntsug puab nyob ces koj yuav mus ntsug puab nyob los yog koj xav hais tias koj laj laj ua hauj lwm ces koj yuav nyob li no tag mus, tag mus li los yog koj xav li cas ua mas? Nyob yog, es nyob yog yam li kws muaj Hmoob phem li no, yog hais tias muaj Hmoob coj koj mus ces koj kuj kam mus ntsug puab nyob hab li pom? Es koj nyob ntawm no koj puas ntshai tias, koj puas paub ntshai tias nyob tsam tias tej nyab laj tej puab dlhau kev ces puab muab koj tua los yog puab muab koj cas ces koj puas ntshai li? Koj ntshai. Txawm muab koj tua puas tsaug? Tsis tsaug. Ua li mus txug tid hais li cov kwv tij ces cia li hais tias muab koj yuam li ho no cov kwv tij ces cia li xwb. Puab hais tsis tau puab ces cia li xwb. Lawv mus kuam tsis tau li, hais tsis tau li, thiaj muab tso. Es tus ntawd kuj yog ib tug yawm laug. Nws tus poj niam, nws tus poj niam, lawv hais tias lawv hais tias nws tus poj niam nws muab nraug na. Es koj mus koj ntsug koj niam thiab koj txiv puab nyob es koj puas pab puab ua hauj lwm, koj puas pab puab mov noj li, puab yeej tsis nyiam koj mas? Koj pab los? Es cov ob tug me ntxhais kws yau koj ne luaj cas los luaj yam koj thiab los? Thiab koj luaj yam koj thiab los? Nws tseem me me xwb. Nws pub yam twg no, Koj mus ntxeg pem koj mus tab sis no ces ib tug tuaj tug tuaj lawm. Es koj lub npe hu cas ua? Lub npe hu Tsu no. Koj lub npe hu Tsu no. Es koj yog xeem Hmoob no? Xeem Hmoob Lis. Koj yog Hmoob Lis. Hnub no koj twb hais rau kuv noog tab ib yam nyias no kuv lam noog koj, koj tseem yuav koj lub xeem. Koj yog xeem Hmoob Lis, koj yog koj npe hu Tsu no. Ntxiv ho mob, ntxiv ho mob, ntxiv peb nyob, ntxiv ho mob, ntxiv plab hauv no, qhov no tus pov siab no, lawv pheej tias nws lwg, ib niam pheej ntsia ib zaug dub dub lawv tias muaj plab lwg lawm. Nws cia tuag lawm. Nws mob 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 mob, nws mob mob nws tsis tau, nws tsis tau kev, es lawv coj mus kho no nws tsis tau li, es lawv niam ev los, peb yuav tuav tij niam ev los, los txog ib tag hmo tuag. Ces Hmoob tub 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 thaum tag kis ib hnub li. Cov niam cov txiv, cov phooj ywg sawv daws nyob saum huab saum cua, yog hais tias tseem tsis hais li tus hais tag nrho rau peb tsob Hmoob na, muaj tus me ntxhais no nws nyob zoo li no, nws los nws tseem kev hais tias muaj ib tug muab nws thauj muab nws li ntawd thiab nws, kuv los kuv, nws los nws tsis paub tias pes tsawg xyoo na, kuv twb nug nug nws los nws tias nws tsis paub nws pes tsawg xyoo li thiab ho tias yog niam txiv zoo li cas, niam txiv puas yog txawm li tus nws ces nws ces nyob tau ib ntus zoo li no na, tsis paub qhov tias nws nyob tau tsawg xyoo li lawm. Kuv xav tias yog qhov zoo dua li muab nws coj mus ris nws niam nws txiv seb nws niam nws txiv nyob qhov chaw twg, seb nws niam nws txiv puas tseem yuav nws los yog zoo li cas ua no tab zoo li no ces twb tsis pom qab yuav cas li na. Es yog nej tus niam tus txiv twg, peb cov viv ncaus sawv daws nyob saum huab saum cua no yog es tus twg pom no ces pab nrog kuv share mus rau lwm tus na, seb yog leej twg tus me nyuam no ces tu cog mus no es txhob cia nyob li no, xav hais tias muab coj mus nrog yus nyob los li nyob tsam ces nws ho muaj niam muaj txiv muaj kwv muaj tij li ces lawv ho tsis kheev li ces twb tsis pom qab tias yuav li cas li. Nws nyob tau ib tug xom xov nyem ho nws tsis paub qhov tias nws nyob lawm ces no nws nyob qhov ntev mus qhov ntau lub xyoo lus lawm nws kuj tsis paub li, kuv yeej tsis tau pom li. Ces no tias kuv yeej pom tias ob xwb na, es ob hnub ntawd kuv tiv tias kuv muab thaij mus rau peb saib, ces no tias kuv rov qab pom ib yam no xwb li. Kuv muab thaij rau peb saib, yog leej twg paub tias yog tus niam tus txiv yog tus twg, yog paub tias tus kwv tij yog tus twg no ces nej ho tso xov rau kuv, kuv muab nws thauj mus rau puab seb yog li cas ua puab ho tsis yuav nws, puab ho tsis yuav nws thiab puab ho tsis taug nws qab li lawm. Nws twb tsis yog tias ib tug muaj mob ho ntxaus ntxaus thiab ho ua tsis tau tej hauj lwm, nws ib tug tub tham tham tsog tsog li no, ho tias yog li cas ua nws yuav tuaj nyob li no yus kuj tsis tau paub lub paub li na. Es kuv mus xauj nws cov sij hawm ces twb muab tuaj rau nws seb yog ib lub tos zoo zoo na, ho tias yog li tus muaj cov no yog Nyab Laj muab los tsis yog na. Tom qhov chaw nws nyob ces nim no yog ib lub tsho na, tsho li no, nim no yog ib daim tsho no, kuj tsis paub qhov tias yog Nyab Laj muab los tsis yog, kuj ib daim tsho tib tsheb li no, kuj muab tau ib lub tsho zoo nkauj na, nws lub chaw no ces nyob no daim tus kev na, nyob no daim tus kev yog tias twb yog tej phem Hmoob li ntshai puab tsis tau paub xwb, nyob tsam ces yog puab paub puab pum li no ces puab ho muab nws ua li cas ua ces li ces thaum no li tej niam tej txiv los yog cov phooj ywg suav dlawg pum no ces ho tshaj tshaj mus rua nws niam thiab nws txiv thiab seb nws niam nws txiv nyob twg thiab, es tshaj tshaj mus rua es kom nws niam nws txiv tuaj mus tsam ces yus yus tau tes zoo thiab phem los yog yus yus ces yus yuav tsum yuav coj rov qab mus tu na. Es peb hais li no xwb, ib pliag kuv seb yog lub sij hawm tseem ntxuv no ces kuv yuav muab nws coj mus cuag nws niam seb nws niam hais li cas ua na.